Ok, kao što vidimo, baka se preizbacio Dubai. Ajde čujemo. Pre nego što počne, očekujem da ova pesma bude potpuni flex, znači ništa drugo sem flexa. Kao što se nijedna druga ne razlikuje, ali dobro, ajmo da krenemo. Dubai. Čekamo te, ajde bani, ej, dođi brzo u Dubai, ej, nisam bili, sad smo jaki, stani, mali, pazi, si krajnji su me, idem u ulicu, svaka riba gleda me, guza ide gore, dole, tako dobro, nema me. Sviđa mi se bass, to je A8. Baš je dobar A8, to mi se sviđa. Keša ludilo, ali baka zezanje, širi noge, nisam rekao, otvori se sezone. Ona bi da proba sve, te oči govore, sa mnom bi da igra se. Da malo uteram me u glavu, mislim sam svojom glavom, 200 na sat, vidiš braća su sa mnom, ne idem sam, biznis gazim lagano, PH ništa ne ide javno, Blackberry Sky, čekamo te, ajde bani, ej, dođi brzo u Dubai, ej, nisam bili, sad smo jaki, stani, mali, pazi, si krajni su naši, roli svetli mi u mraku, ej, vozi se Lambo, riba najjača u gradu, ej, Šta sam rekao? Šta sam rekao? lepotica nosi šajn se majicu, nema mira pored nje, uzet će mi sve, rešim svaki problem nje, da malo lepa korija, mislim sam svojom glavom, 200 na sat, vidiš braća su sa mnom, ne idem sam, biznis gazim lagano, PH usta, ništa ne ide javno, Blackberry Sky, ovaj bas je baš bomba, ide brzo pa ga Mogu da kažem da. otimam se sad i odmah, polivam hejtere nikada dosta, polivam repere čisto iz fore, Ok. da vidim sad svi ruke gore, haslujem uvek od mraka do zore, pokazuje jutro, zlatni Rolex. Čekamo te, ajde bani, ej, dođi brzo u Dubai, ej, nisam bili, sad smo jaki, stani, mali, pazi, si krajni su naši, mislim sam svojom glavom, 200 na sat, vidiš braća su sa mnom, ne idem sam, biznis gazim lagano, PH usta, ništa ne ide javno, Blackberry Sky, nema mira pored nje, uzet će mi sve, rešim svaki problem nje, da malo lepa korija. Ne znam šta da kažem, nisam baš oduševljen. Ne mogu da kažem da sam oduševljen. Rap deo je kao bolje, ali ne znam, nije mi baš... Ne znam, nisam oduševljen. Volio bi da mogu da kažem da jesam, ali nisam. Instrumentali su super, matra je super, to moram da kažem, ali tipa... Nekako, nemam pojma, nije mi to. Mislim, verujem da će mnogima se svidi i to sve, ali nekako ne znam, ne vozi me, jednostavno ne vozi me. Ovi delovi gde ubaci, verovatno, kako zovem, manipulator i zvuči kao demon, to fino zvuči, ok, dobar efekat, ali kao, nemam pojma, nisam baš oduševljen. Tako da to je od Zebrine reakcije. Pozdrav!